Halleluiah. Halleluiah. Tuni WM hun hong zangsak i Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Kuamah tek nasep kal khat sung tawntung na nasep tak uh ciang ni, Sani ni i cih pen kikin ni pen tawlngapih pei inah inn ah om ni hi hang. Mizote inah Inrinni na na ci inah en kikin ni ci-in, Kawlte in Sani ni ci inah i zat man peuhpeuh a kizang hi in, ahi zongin ah Nipi ni kikhop ni dinga kikin ni hi tuni pen. Tua ahih manin ah tuni in gimpi tawlpi a Topa maitang a zong a tanote Topa in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tuni in WM i cih pen Women Ministry ci inah WM te pen dawi lo hi. Thupi mahmah hi uh teh, nupite nong maitai uh teh, na pasalte hong lawh zo in. Ko pasalte ka nuihnuih uh hang, nupite nong nuih kei ziau uh le ka mai, na mai un hong lawh zo vet lo hi. Papite ka kipapisak mahmah uh hangin, numeite a om loh taktak takte inn khat, inn khat kiluah zo lo hin, khua kisa zo lo khawng lel hi. A iang nupite pen papi na om lo lel uh hangin, na tate uh a sih dongin a vak zo kilkelte hi uh teh. Halleluiah. Tua ahih manin nupite pen manpha ngiat. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Paunak a lian 31 a neu 10 sungah, zi hoih in suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa lawkhia mahmah hi. Halleluiah. A nuai sim lai ni, a pasal in muang mahmah a, a inn sungah an nek kitasam ngei lo hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na semin, amah in sumbukte vanpuate baw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zingtho in an nek ding teng limtakin bawlin na a sep, a sem numei sep ding teng vaihawmsak hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-a kong simkhiat Topa kammal pen numeite hoihna, nupite hun ahih manin ah kiniamkhiatna, humility ci-in ah Mangte in ah kiniamkhiatna ci-in ah tuni in ah i thulute la ding hi hang. Thungetna khat hong nei ning. Topa, na kammal pulak ing. Ken hih theihna nei keng Topa. Nangma deih, nangma zat, nangma zaknop le thu-um mite le Topa, na tanote lungkham sinkham le Topa thanem mite a dingin thupha hih kammalte tungah hong suaksak in ci-in Jesu Khrist min suangin thu ngenin kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei Topan. Tuni in ah amah biakbuk ah hong paikhawmsak i khuahun i cih sia ci leng lah, khat in gen zel sia, khat in gen zel zong, gen le zong sia mah hi veve, a vekin a sia hi in. Ahi zongin ah tu laitak pen leitung pen a leitung a sia hi zenzen loin a mi a sia hi zaw hi. Leitung pen pongman taka le na pai in ah a iang a mite a sia hi in ah, bang hang a mite sia hiam cih leh i zak zelzel lo mah bangin leitungah kei namsau khah ding pai hing ci-in ah Pasian ama Lai Siangtho sungah na na gen om mahmah bangin tuni in eite in ah tuate sungah Pasian phat a biakinn a tung ziahziahte hi hang ci-in ah nakpitakin lungdam om ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa phat a hong pai a tanote le tuni WM hun hih bangah hong zangsak i biak Topa in ah minthanna le pahtawina a thakin ngah kik ta hen. In ah tuni kong gen hun tomno kal sungin ah kong pulak nop in ah Bathsheba a cih i tangthu hi. Bathsheba a kici pen zong a zaza zong om dingin ah koi pan a hong kipan a amah koi ci dan a min nei hiam cih khat pen i zak dingin ah tuni in ah kikumkhawm nuam, hun tomno kal sungah kikumkhawm nuam hi hang. In ah hih dan i gen takteh tu laitaka Lai Siangtho sangkahte mah tawh, tu a Lai Siangtho sangkah ding hih bang mah gengen uh hi. Hih dan a Pasian thu gengen amau na ngaingai hi lel hi. In a tamzawte ci ni hi in ah Samuel nihna a lian 11 pan sung khawngah om in ah, Kumpite masa a lian 1 sungah zong na om in ah, hih pen Bathsheba a kici a min pen kamkhapna pana kingah tanu, Pasian gei pana kamciamna pana hong kingah, Topa tanu nong piak leh ci-a a kamciamna pana a kingah khiat cihna Bathsheba i a khiatna pen tua hi ci hi Lai Siangtho in ah. Tua ahih manin ah hih Bathsheba a kici pen Kanaan numei Ahithophel i tanu hi in ah, Eliam suan, Eliam suan le khak hi napi in ah Pasian a thei innkuan sung pana piangkhia hi ci. Bathsheba pen. Bethsaba koi pan a hong pai hiam cih pen nakpi takin hih thu pen ka simkhak takteh nupite ni a gen ding ci-a ka kigingin hi-in ah thupi sa ngiat hing. Tuni-in ah online ah en kha i om a leh zong hoih takin ah na na en unla, hoih takin thang lakhawm ding hi hang ci-in Jesu min tawh hong zawn nuam hing. In ah Bethsaba kici pen mi melhoih mahmah khat hi-in ah, melhoih cih takin melhoih in ah, ngo cih takin a thacing mahmah khat hi. Pasian it mahmah in, a nu le pa Pasian it mahmah in, nu le pa huang sung panin ah a suakkhia khat ahih manin, nu le pa i Pasian itna mah tawh kizui-in a tanote zong Pasian na itsuk hi. Tua ahih manin hih Bethsaba pen nu le pa Pasian zahtakte kei pan hong paikhia ahih manin, kua tawh hong kiteng hiam cih leh Uriah tawh hong kiteng hi. Uriah a kici pen Israelte David in kumpi a sep sungin ah galkap bu a hangsan mahmah le galkap muanhuai le mi citak mahmah khat hi. Ni khat ni tak ciangin ah, Uriah pen galkap, Israel galkap lak pan mi, galkap bu ahih manin siam lua mahmah, a kumpipa David adingin manak pan lua mahmah in, deihtakin hanciam mahmah om laitakin ah David pen amah kumpi sungah om hilhial lel hi. Galten galdo ziahziah, nidang lai i cih pen tu laitak, en tu laitak a gal kikapkap pen a tu a pang i cih leh Israelte hun lai pek a na paipai na, na paipai na hi lel hi. Tua ciang tua sungah hih bang haksatna kawmkal sungah Pasian a theih kiukiau ten kuan a mai hi lel hi. Hih pen leitung bei dong gal le sa bei ngei nawn lo ding hi. Cih pen i simkhiat Lai Siangtho sungah kimu sitset hi. Ahi hang tua sung tengah nang mi hoih na hih khak ding a, nang Pasian mi na hih khak nak leh nang tunin nang ading gupna ni om hi bek a. Leitung pen siatsia mahmah ding bek tham lo in, gal kikapkap le tanglai i pian mah Israel BC bangzah hun lai kipan a kipan to, tu dong ciang kipan in, vantung pan a kipan hi lai gal kikapna. Hong kikhesuk tu laitak a dawimangpa i cih pen vantung mite mah hi. Tua ahih manin Jesu hong pai ma dong a bei lo ding hi gal kikapna hi. Ci-in zong gen leng zong kikhial lo kha in om ing. Tua takteh David hong khuadak a leh numei khat a kisil khat mu in ah, Lai Siangtho gen ahih man gen ngam ing. Bang hiam cih leh lawmnu a kisil takteh na ngo lua in ah, a form na na hoih lua in ah, a na et takteh kumpi David pen kumpi sungah duhduh a deihdeih ne, zi tampi tak nei. Kumpi in ah ama khan sung in ah zi tampi tak a nei hi. 290 kim, 200 val bang a nei khin hi, zi pen, zi a theihsa pen. Eite pawlpawl khat zongin hong i ngah zawh loh ba. A bang hi lo, amau pen a deihdeih uh a sing ziahziah hi. Tu laitakin ah genteh theih in ah, i leitung ah WWE a kici na ban a tumte pen khabat a ngah tak uh teh kal khat sung khabat a kep zawh leh dollar million bangzah hiam khat a ngah hi ve. Tua dan a khabat a ngah laitak lian uh a amau zi zong lian e. Bang hiam cih leh sum tampi tak a lut lai, a minthan mahmah laitakin zi a zon uh teh nungakte in ngai in zi hoih pipi nei in ah. A tua WWE sungah om hang khabat le champion ahih loh laitakin a zon hang kuaman ngai lo tuan khol lo veve lel dan ahi ve. A yang a min phat laitak min hei, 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 thupi a cih ziahziah laitak zi a zon tak ciang a zi a hoih ngah mah bangin David amah pen kumpi hi in ah Pasian mi khat ahih manin a ngai tam cih takin tam hi. Tua kawmkal ah Bathsheba a kisil va mu ahih manin a vaihte hoihsa luan a nasemte va kansak, a kansak leh, na galkap mangte khat i zi hi mawk lo maw ci. David in ah, galkapte mangte zi le zi lo kisai kei. Hoihsa lua ka hih manin ci ziau mawk in lawmpan sam a sap takteh David in na na luppih mawk hi. Tua Bathsheba in ah, den a numei hoih nu in ah, numei nu in ah, bang hangin David gei-ah bang hangin hong luppih na hiam a cih theih nadingin a pasal nasep a pia mah hi, David hi. Ut keng ci leh, Kawlte pau le man thu bu cin amah zah tawl a kitan thei hi. David a meng a piak peuhpeuh David pen taya kisuai thei lo, kumpi ahih manin. Lau lo mahmah ahih manin, ngai maw ngai lo kisai loin kumpipa sapna ban amah na gamta kha hi, Bathsheba pen. A na gamtat khak takteh, David in a muh takteh, tua nu khat vei bek hi lo, nih vei bek hi lo, tam veipi a na luppih khit takteh, a Bathsheba hong gai mawk hi. Hong gai takteh, David pen a mawhna kumpi khat ahi hang a mawhna bawl lam hong kitel ta. Hong kitel takteh tua Bathsheba gei-ah, ahi lo, a nasemte gei-ah, Saul in ah Uriah Bathsheba i pasal pen Uriah hi-in ah, tua Uriah pen galkap manglian mahmah khat ahih manin, hong ciah inla na zi luppih in ci-in sawl hi. Kumpi David in laikhak in ah, hei, Uriah hong ciah inla na lawmnu luppih in ci. Amah tawh ta nei khin, a nau a pai khin pen, ciah inla na lawmnu luppih in ci leh, amah David a min mang ding ahih ciangah tua pan amah tawh ta hi ding cih a ngaihsutna hi-in. Ahi hang Uriah pen nak citak lua ahih manin, kumpipa aw, gal haksa mahmah, gal hat mahmah ahih manin, nang a dingin kei a mapang kei ka hih manin, kei hong ciah lo ding hi ing ci-in tamveipi laikhak in, tamveipi gen in ah ciah nuam tuan lo. A tawpna Kumpi David in manlang takin hong ciah inla inn ah om in, tawlkhat sung tawlnga in a va cih, vacation la inla tawlnga in a cih takteh, tua Uriah in bangzah dong a citak hiam cih leh, ka galte, ka nasem, ka galkap mi, ka galkapte, mi tawh galte tawh kikap ziahziah, kei inn ah ka zi tawh omkhop hithiat ding cih pen ngaihsun zo keng, Kumpi David aw, kei hong ciah kei ning a cih takteh Kumpi David hong heh in ah, hih pen ka ngian, ka dawibangpa Kawl ngian pen zo zo lo ding ka hih manin ci-in ah, laikhak in, galkap bu khat khak in, hih Uriah pen kuaman na hun kei inla, sihtan ah na paitosak unla, a sih, a cih takteh sihtan ah khumto in, paitosak in ah, galte in amah kaplum in hong si hi. Tua pen a zi kua hiam? Bathsheba hi. Bathsheba i, ahi hang David in tua Bathsheba a zi pen na na luppih khin hi. Tua takteh, tua bang dinmun hong hih khit takteh, tua David, Bathsheba na sa lua in a pasal si ei a kicih lian takteh, na sak cih takin na san, kap ziahziah. Ni tampi sung kapin, kuaman kuaman a hong, a ho zongin, tulai pau le a phone zong hong lo. Kuamah tawh zong kihel lo, a pasal hangin nakpi takin kap hi. A pasal it mahmah ahih manin, a ki-it a kiteng ahih manin a pasal a kap hi. Tua teng khempeuh hong bei a, tawmkhat a kahna hong kap takteh David in a zi ding hong la ziau hi. Ngai keng a cih hang amah tawh David tawh ta nei hi ta, naupai ta, a pasal a dam nawn lo, a si hi ta. A gen hang amah a tungah kumpi tanglai Israel-te pen i theih om mah bangin ah, upadi a muh tawh pai lo in ah, lungkim lungkim kei leh tan ziauziau, a ngawng tan ziauziau, a ke that zum ziauziau dinmun ahih ciang, na sa lua ahi hang, a it a pai hi lo, a kihtak man a David gei-ah va pai hi. Ahi hang Bathsheba pen a muhdah mahmah pa tawh gei-ah a lum hi napi in, Kumpi David aman a it a tenpih hi lo ahih ciang a, amah sungah naupai khin ahih ciang a pai lo a phamawh ahih man a pai hi. Ahi hangin amah hong, Lai Siangtho in bang ci, kiniamkhiat mahmah in David gei-ah a it theih pen bangin ah a hoih theih pen hong kalsuan hi ci hi. Tuni in i nuntakna sungah i masuan ah i lungkim loh khat hong ci ahih kei leh, i haksatna khat a dinga hong gen kha khat ahih kei leh, i masuan i khantoh ding khat hong dal khat i theih khak pen, zan zong mihingte hih teh i lungsim ki-ihmut loh, lohpin khasia in ah bangci dan ka lehsa kik hi hiam, Kawlte pau leh ka lehsa kik ding, aman zong a thuak kik mateng cin mah mihingte ngaihsutna hi. Ahi hang thupi a kicihna pen Bathsheba in a pasal that lai-in tua pa David pen a lak hang, David tungah kamsia khat beek pau loin itna mah tawh aman a ngaihsutna, itna, lungduaina, kiniamkhiatna mah tawh David kumpi na na hui ci. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, kiniamkhiat sakin Kumpi David a pai ding takteh ci, a mai-ah bokin kunin khukdinin, Kumpi David aw, na khansau ta hen, a ci den pen Bathsheba bek om hi ci zen hi. Zi 300 a neih lakah Pasian heh lua mai ahih manin, kamsang Nathan, Nathan, kamsang Nathan paisak in ah, Nathan paisak in ah, Kumpi David gei-ah paisak in ah, hei, Kumpi David, thu khat hong gen nuam ing, ci-in. Bang hiam gen in, kamsangpa aw, a cih takteh, na gam sungah mi khat in tuu 100 nei a, tuu 100 a neih lak panin a tuu, tuu 100 a nei pan ah tuu khat bekbek a nei mi khat om a, tua a tuu khat bekbek a neih pen thah lupsakin a sawt takteh, tua a tuu pen a man lai, tuu 100 a nei pan la lai hi. Bang cih ding na hiam a cih leh, kamsang Nathan in a cih leh, David in ah, tua mipa va sam un, that lum ding hi ing. Taiavuan lo, aman tuu 100 nei a, mi tuu khat bekbek a neih pen sut lai leh, hih pa pen taiavuan loin that ding hi ing a cih leh, kamsang Nathan in, tua ka na cih pen nang hi teh, ci lian. Kumpi David, aw, kuama gei-ah ka thugen het loh pen Pasian Kha Siangtho in na na tel hi. Hih Nathan kei gei-ah hong gensak hi, ci-in Kumpi David hong khukdin lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin i haksatna, I dong tuahna haksat i sak penpen pen nang a thei lo na sak hang Topan thei gige hi ei. I Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Tua takteh Pasian heh lua ahih manin tu laitakin Bathsheba tawh na neih na ta uh si ding hi ci giap hi ka. Tua kamsang Nathan gensak lian ahi ve. David kumpipa nau suak khin. A suak khin pen amah tawh a ta masa pen suak khin. Si ding hi ci ta ahih cianga kumpi David pen vut lak kibual kap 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 kap, thu ngen ngen, thu ngen ngen. Hong khanlawh takteh, ta nasemte pan na tapa si khin ta hi cin. Lawmpa hong thoto. Tua bang bek hi lo. Bang ci lai? Nang mi Jesu ta ompih a pasal thahsak na hih man, na innsung bangkuah na taten nang lehpan dinga, nang ta man na zi hong hih, hong mawhpih ding hi ci lai zen ei ve. Bangzah dongah haksatna tung hiam? Hih lai santakah Jakob lian 1 neu 5 sungah bang na gen hiam cih leh, mawhna i cih pen ci, mawhna i cih pen en inah i et khit takteh ngaihsun in, ngaihsun in, tua khit takteh mite a dinga a piang lo pi pawlkhat pen a pian theih nading gentehna mi khat in mi a thah leh thakin va pai inah va that lum ziau a, a si pah hi lo ahi ve. Ni tam veipi sung a ngaihsut khit takteh tua mawhna ngaihsun in gai a, a gai a suah khit takteh a cih pen Jakob inah James sung a gen om mah bangin tua dan ahih khit takteh hih mawhna khempeuh pen David in a lungsim sungah tua Bethsaida hi lo, Bathsheba a muh a kipat aman a lungsim a mawhna pen lakha nawn lo ahih manin David tungah zetna hong tung a, tua mah bangin David in nang zong na suan le na khakte tungah nang tua na ta hong piang ding zong si ding a, na tate in zong nang leh lo ding hi, mataw Absalom ban a leh lo, a leh do hi pai ve. A cih takteh David hong khukdin in, Topa aw, Late 51na sungah kei gei pan na Kha Siangtho hong lakha kenla, kei gei pan taikhiasak ken. Na ngopna pan kei hong taikhiasak kenla, ka sung pan ka na Kha Siangtho hong lakhasak ken. A thak ama nuntakna khat vei hong pia kik in cin David in Topa kiang khat vei thu na ngen kik hi. Halleluiah. Topa Pasian a it a kici mite pen a mawh ngei vet lote zong Topa in it tuan lo hi. A it hi lo a, a mawhna a kisik ka ahih nawn lote Topa in a it hi. Halleluiah. Hih nawn kei ning ci a kiciam velvel a ahih nawn lo takpite tungah Topa lungkim hi a, a mawh ngei vet lote tungah Pasian a lungkim hi tuan lo hi. Cih pen hih David tungah, David Late 51 sungah a gen, a thak a man ngaihsutna, kei gei pan na Kha Siangtho Topa hong lakha ken a cih Topa in a thungetna dawng kik mawk hi. A iang a sepna mah bangin, a sepna mah bangin thaman thuak hi. Tua khit takteh Bathsheba pen hong kiniamkhiat lua mahmah ahih manin kumpipa zak dingah kammal pen a khum thei pen, a namtui thei pen, a hoih thei pen a pang hi, pau hi. Tua pen kumpi David in ah nau nong suah, nau khat veng pai kik, a nih veina a masa si ei cia, a nih veina nau Bathsheba in hong pai, David tawh hong pai kik takteh, David a et takteh zi 299, zi 300 a nei lakah 299 lak pan hih nu pen kiniamkhiat pen, a kammal khum pen hih mawk ahih teh, hih nu i suan le khak panin kei kumpi panin ah teka ka sih takteh, hih nu i suan le khak sung pan hong paikhiat in Israel kumpi sem le hoih pen ding ci aman khentatna hong nei kia hi. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Mi tam mahmah napi in bang hang Bathsheba Topa in teel hiam cih leh kiniamkhiat hi. A tungsiahte tungah kiniamkhiatna nei thei hi. I pasalte tungah i kiniamkhiat takteh, i kumpite tungah, i makaite tungah kiniamkhiat takteh, zakhatna Topa in hong pia hi ei. Halleluiah. Tuate kua i ta nau hong pai kik in kua hong suak? Solomon hong suak mawk hi ei. Uriah i a zi pen Bathsheba hi in, Bathsheba in, David in Bathsheba hong la in, Bathsheba in a ta nihna pen Solomon hong suak in, hong neih lian takteh David in kamciam lian in ah, hei Bathsheba, na sung pan a hong suak pen Solomon a min phuak ding a, hih Solomon i Israel gam khempeuh uk ding hi. Kei ka cih khit teh, a cih lian takteh, David in bang ci, Bathsheba in bang ci ta, tua a kammal pen, a pasal kammal pen aman lai a ciamteh. Tulai pau le dalzazi sungah ciamteh, ciamteh, ciamteh inah, ciamteh a ta kum 5 phata, kum 10 phata, kum 20 phata. Ciamteh in thu ngen ngiat ngiat, a pasal a ngeina banga, a kiniamkhiat dan banga, a pasal zong khat veivei numeite pen a sei, bang ei a, phiat thu ngian ci ni ei. A lungsim uh a manlang veve na. Ei sang zong a pilh zawk hun uh tam mahmah, a thu theih uh zawk hun zong tam mahmah. Tua hun ciang zong a pasal keimah nangmah hi teh ci veve hi. Tua pen thupi ka sak mahmah maw nu, tua Bathsheba i kammal pen. Tua pana hong hih takteh, kumpi David inah, na nu, na sisan pan hong paikhia, hih zah donga lungnem a, hih zah donga kiniamkhiat numeinu pen, nang gil sung pana, na sisan pana na paina uh inah Israel kumpi uk ta hen ci ngam ta hi guai. Halleluiah. Pasian in tunin nang le kei sung pana nau a piangkhia in Israel, USA gambup a uk zo mah ding hong koih ding hiam? Pawlpi Pasian na sem hen hong ci mah ding hiam? Mi kem hen, mi lakah makai hen hong cih theih nading tuni-in nupite pan la ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. David pen tua bangin hong piankhak takteh Solomon panin a khang kisimsukin dah Jesu suahna bul le bal hong hisuk mawk hi. Tua hi ciah dah Solomon in bang na ci? Paunak le 26 sungah bang na na gen hiam cih leh, amah pen a nu Bathsheba hi inah, a pa kumpi David hi inah, Tua hi cianga, hi kei hi lai-ah, Paunak lian 1 neu 7na hi zaw hi. Ahihna bang a ci hiam cih leh, bang na gen pah hiam cih leh, David i tapa, Bathsheba i tapa Solomon in a paunak, i paunak pen Solomon i at hong hi pah lian ahih cianga, 1 a neu 7na, Topa zahtakna in a pilna kipatna hi a, mihaite in a pilna le thuhilhnate don nuam bel, hong kithuhilhna i don nop kei khak a le bel ei bel gen a kul lo a man hi ta. Ka pu in a, Malaysia ka boss pa in a, mi khat thu khat vei na hilh a, hi kei, hi kei, hi kei, ti dan hi ni cia hong hi a le hih pa kipilsak in tua kipan thu hilh nawn kei la nusia le cin hong ci ngei ei ve. Bang ci le amah le amah pil a kisa ta hi hong ci. Tua cianga Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don nuam ngiat lo hi, hi mawk ahi ve. Hih pen David tapa Solomon tung pan dina i gengen a nu a khang pana i ettoh takteh kumpi Solomon. Tuate David, Solomon in a tawpna lamah tua dena i simkhiat Lai Siangtho. Paunak le 31 a neu 10 ah, zi hoih in suang manpha san, manpha zaw ci, aman a zi a gen nuam na hi lo ahi ve, Solomon in maw. Kua a gen nuam ahi ta? A nu a gen nuam na hi ta hi. A nu kepna aman na na gen nuam tan. Zi hoih in suang manpha san, manpha zaw a, ahi zongin zi hoih ngah ding hamsa mahmah hi. Ka pa zong zi 300 bang nei a, 300 lak panin ka nu bek hoih a ci nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua cianga ei Bathsheba in a pasal a bawlsiatsak pen David hi. Thahlupsak hi. Amah mawhpih in ta neihpih hi. A tawp takteh a ngaih lohpi ka zi din hong pai in cin a zin la hi. Haksa sa mahmah in a hiang aman zawhthawh thu tawh David in a lak hangin aman zawhthawh thu tawh na na nang loin itna tawh kiniamkhiat tak tawh a nan takteh a tapa pa Solomon hin leitung bupah a pil pen. Tu dong ciang hauhna, pilna, siamnate, melhoihnate amah za pil Topan a koih loh pa Solomon hong piak, hong suakin tua Solomon khangah Jesu hong suakin eite hi ta hi hang. Halleluiah. Tua mah bangin tu laitakin na haksatna i pawlpi sungah, na innkuan sungah, i mimal sungah i haksatna bang om hiam? Lungduai takin Pasian min tawh na na ngak tinten peuh leng a hun hong tunte Topa na hong pokhasak ding hi ta hi. Halleluiah. i Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Ken hih numeite kalsuanna nu thupi sa ngiat hi ngei. Nak thupi sa ngiat hi ngei. Tuni lengna khat nei hi nak. Ka inn uah mundang pan hong hawh uh hin. Korea-te sia khat in ah ka biakinn uah thu hong gen hin. Tawmpau ding, kiniamkhiat ding cih gen ahih cianga a pasal in, tua ka zang pah hin, ka lawmnun bangbang a gen zong ka pau nawn kei ci e. A lawmnun bangbang a pau lo hi kei ci e. Na paute lamdang sa ngei ci a hong kidawng lian e ka inn sung uah. Hong kidawn takte lawmpan, nang i pau theihtheih dia pau na hih cianga gen loh phamawh i ca gen hi ve hong kici leuleu. Ci hatah dan e maw, ciamnuihna dan a hong kici in. Cih nopna bang hiam cih leh, gen ding thu tampi tak a om hang, genkhia lo a imcip zo i cih pen Pasian zong thupi na sa in, Pasian bekin thupi na sa loin, USA gambup khempeuh ah kumpi a sem David, Pasian ka mi, kei lungsim bang lungsim nei ing a cih pan ah, zi 300, a deih penpen le zui sen zi 300 a neih lakah tua nu bekbek mu in, tua nu i ta sisan pana piangkhia a tapa pen Israel gam a uk dingin a ciapteh kholh mah bangin, tunin eite pen Pasian mi hi hang, Pasian sungah a nungta mi i hih manin, Pasian sungah a nungta mi i hih manin, na khempeuh ah i nuntakna sungah Topa dingah a nungta i hih ding nakpitakin kisam hi. Halleluiah. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah bang kitangsam hiam cih leh, kiniamkhiatte tungah Topa vangliatna tung hi. A kiniamkhiat mite Topa in it hi. A kiniamkhiat mite tungah Topa vangliatna omin, a guallel tawh kipat hang Topa in guallelsak het lo cih tuni-in Bethsaba tung panin nakpitakin mukhia hi hang. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Khatvei ni-in ah, Nipi khuavak ni nih ni-in ah leadership va pai hi ung, Kentucky District ah. Tua tak ciang a masa pen in ah, bang gen hiam cih leh, pastor-te in a sep ding, evangelist-te in na ding a sep ding uh, apostle ci-in ah sawltakte in a sep ding hong gen hi. Tua takte elder ci-in ah pawlpi upate i sep ding teng, tavuan teng hong gen in, a nihna ah kamsanna tawh kisai gen leuleu in ah, tua kamsanna pen a kisang lo, AG ten hi peuhmah in kamsanna kisangin, ahi zongin Topa in an nek, tua lai-ah an nek hong phal kei cih ziauziaute pawl bel a na sang lo uh hi amau. Kam in mi khat in kam a san nak leh na inn sung uah nang a ding hong pai lo ding a, pawlpi ah hong lut ding hi ci hi. Mipi a dingin phattuamna hong bawl ding hi tua kamsang khat in ci. Tua ahih manin hih mipi a ding, tua pen tu nong tun pah lo hang, zing a thai ah ahih kei leh tu zawh kha nih kha thum, tu deh kum nih kum thum takte, tua hun takte tua hong piang ding ahih man a cih pen pel lo hong piang hamtang hi ci, kamsang a mante pen. En a sang lo lo, a mante pen san lo a phamawh hi ci. Hong piang hi ci. Cih khawng nakpitakin a tentan hong pian, tua khit takteh kamtuam pau, Pentecostal Charismatic Movement ci-in ah kamtuam pau pen Kha Siangtho ngahte i zat hi ci-in ah AG te le Pentecostal ten ki-um in ah, tua kamtuam pau pen Kha Siangtho hi zenzen lo a, ahi hang Kha Siangtho ngahte in kamtuam pau hi cih tua zong tentan pia hi. Tua ahih manin ah ei khat Pasian nasem ah a paikhiate pen, Pasian nasem ah na pai leh tua Kha Siangtho letsong pen na ngah kei leh Pasian nasemin kipia kha ken ci-in ah, kei bang hih laisat ah email ah hong khak in ah, tua teng tentan a va kah hi a, Sia Hau tawh tentan a va kah phei hi ung. In ah nai 6 sung tak hong gen in ah, an man zong 45 hong la in, a bak lian peuhmah nih vei nek ding ka sak leh khat vei bek tawh man ziau in. In tai 100 le tai 30 khawng kilamna in ei omna pan hi in ah, om toto, nidangte om toto tuak sawm in ah. In ah tua hi in, tua ahih manin Pasian mite i cih pen nambat khatna Kha Siangtho tawh kiduah ding, Kha Siangtho tawh kidim ding hi hang ci-in ah tua pen leadership taktak hong gen hi in ah, tua ahih manin ah tua gen nu zong kum 70 kim pha in te mete. 70 kim pha in te, amah zong ding zo lo in a tutsa mah a gen hi. Tutsa teek cihtakin teek in ah, Doctor PhD mah hi in ah, amah zong AG te in ah a na zat mahmah. Amah zong professor khat na na hi in ah, tua teng tentan a tom in ah tampi tak hi, zing ciang zong hong gen ning in ah, ka email pan ken ka kiho, a tentan piak kawm un ah, A tentante project tha a khah khempeuh a tel nuamte na email tawh na khak un cin, ken a sungah email tawh khan zan ni thakhatin hong lut zai inah a vekpi a ka ciapteh teng khempeuh zong ciapteh kul nawn lo, a vek a, a banban a a kilak kik thei ding khawng a kilak, project tha tawh kilak kik thei ding dan zah dan hong khak un a zong thupi sa ing. Hinah bangbang hitaleh Topa hoihna hi cinah tuni inah Pasian a dingin pawlpi Topa inah hong lamto inah mivom mikangte tawh hong kalsuanpih inah hih lai santaka TV te, a nung le a mai a TV te Topa inah hiah printer te zong pia inah hiah computer te zong pian zan hi zong i Sia Thawn mah tawh, Sia Thawn mah tawh nana bul inah aman nai 10 ka kiciam uh, kei minute 5 khawng ka nauh ciah sungin aman ma teng na phauh kha inah hih teng khempeuh lawmpan amah guakin gampa na tan hih mai teng khawng kolh sitset a nana tan sitset inah lawmpa nana hih gai sisekin aman takte TV te gel suangin ma nung lamah a natang khat kim loi cia tua ka zonna teng tawh amah nasep kuan dih cin mala khat suang, hih khat kisuang khin inah mai lamah project tha tawh zong deihtakinah Pasian min phat ding hiang, la suaksak ziahziah ding ila khat veivei maw, tua hi hong nuam ding hi cin zong tua teng zong kipulak nuam hiang. A banban i kitangsap pen Topan hong sik to ziahziah in. Even bian bangin mawtaw guk tak ka nei khat na deih hiam hong cin, ken banga mang dih ka cih ziau hi na. Bang ci leh en insurance piak na dih sum zong nei lo lel hi cia. Mawtaw guk tak nei hi na. Zawh ngem la hau e, hun ha khempeuh hau hi na. A lawmnu zong hi na. Tua hin a huan a lawmpan bang hau sum huan ngui lut hiam, hi mahmah kei vio. Mite pen a na nei maimai uh hi, ken na na hau taktak uh hin. Nuam na na sa veve uh hin. Pasian in a bangbang ta leh amau hih lai santaka piangte uh ahih maninah Pasian zong thupha pia. A hang pen Pasian a zahtakte suan le khakte tu laitakin ei zong bangmah i hih nai lo hang, ei pen midang a dingin USA a pemta hi hang. A hiang Topan hun khat takte i thupha taktakte hong sangsak ding hi. Halleluiah. Thupha pen bang tawh, thupha na kipiapia un bang tawh kibang hiam cih leh, thupha i cih pen a lom a tanga hong lut lo in bang tawh kibang hiam cih leh, ban check nei bang maw, check tungah nambat pen. Tua na check nambat hong pia lecin ken sum nan hathoh thei ding. Tua mah bang thupha i cih pen nambat tawh kibangin en leng sum hi lo, en leng thupha hi lo, damna zong hi lo. A hiang tua nambat i kipiak nak leh i deih zahzah, a bana sum om zahzah kithoh thei mah bangin, tuni in Pasian thupha kipia inah nang thupha ngah in, nang thupha ngah in cin, a zan i thawh takte, i tate, i pawlpi mite kuamah tek thupha kipia dinga, tua pen i nu